Jornalista ne'ebé hetan títulu profisaun iha vizita Amu Papa Francisco mai Timor-Leste tenke preenxe rekizitus no kritériu husi Konsellu Imprensa. Segunda-feira, loron 5 fulan Agostu tinan ne'e, Prezidente Konsellu Imprensa Otty Liote hateten, Konsellu Imprensa tenke la'o tuir lei komunikasaun sosiál ne'ebé vigora katak jornalista ne'ebé hetan karteira profisionál tenke servisu ativu iha média no iha ID card média nian, no tenke hetan mós koñesimentu husi xefe redasaun. Razaun, tanba balun derrepente mosu mai hakarak husu karteira profisionál, no Konsellu Imprensa la autoriza prátika ida-ne'e, katak la entrega arbiru karteira profisionál ba kualkér ema. Portantu, liga ho vizita Amu Papa nian iha ona jornalista na'in 70 mak sei hetan karteira profisionál, tuir lista ne'ebé tama no daudaun ne'e sei halo hela verifikasaun de dadus, sira ne'ebé mak preenxe ona kritériu, Konsellu Imprensa sei oferese karteira profisionál ba sira. Ami tenke la'o rigór bazeia ba lei komunikasaun sosiál. Tenke, ema ne'e tenke servisu duni iha média, ema ne'e tenke iha duni ID card husi média ne'e, ema ne'e tenke iha koñesimentu husi nia xefe redasaun ka diretór husi média ne'e. Depois, ema ne'e loroloron hala'o atividade jornalístika. Tanba iha balu derrepente mosu mai, husu atu hetan karteira profisionál, balu média officer, ka balu asesora, mas derrepente mosu mai atu hetan karteira profisionál ne'e, Konsellu Imprensa sei rigór iha ne'e atu bele atribui karteira ka la atribui karteira profisionál. Ita hotu la'o tuir prosesu, ami komprende ke sira nesesidade, maibé ita tenke kumpre regra atribuisaun karteira profisionál, bazeia ba lei komunikasaun sosiál númeru 5, 2014. No ida-ne'e de'it mak ha'u hakarak komenta, karik ita-boot sira iha pergunta. Ita iha ne'ebé bá de'it vizita ida-ne'e, serka de besik 70 ne'ebé haruka mai. Agora sira iha prosesu verifikasaun, kuandu Konsellu Imprensa verifika, preenxe kritérius, fó kedas. Hanesan Tatoli, sira fó kedas. Maibé sira ne'ebé la preenxe kritérius, ita notifika sira, la preenxe kritérius. Por ezemplu, iha Casa Produção Audiovisual Balusu, ita-nia Casa Produção Audiovisual sira prodús pakote ba média sira, sira prefere, sira la halo servisu jornalizmu nian, entaun ita la atribui. Balu husu dehan atu hetan kartaun provizóriu. Kartaun provizóriu, Konsellu Imprensa hetan mandatu atu atribui karteira estájiu, ou ba estájiu, ou ba karteira profisionál. Semana kotuk ita foin atribui ba sira na'in ualu, husi fatin ida. I prosesu ida-ne'e mak la'o. Agora sira na'in hira hatama mai, ita husu, kuandu dehan ita fó orientasaun, kuandu husu karteira profisionál ne'e, hatete dehan husu atu hetan títulu profisionál. La'ós husu de'it dehan tanba Amu Papa mai. Tanba se Amu Papa mai, entaun hetan tiha kartaun, Amu Papa fila de'it, i depois ita la kontinua siklu ne'e kompletu. Tanba ne'e mak kuandu períodu ruma karik mai, hatete dehan atu hetan karteira profisionál, i la'ós de'it iha ámbitu. Ida-ne'e ámbitu ida, mas ne'e la'ós para ida-ne'e tanba se husu para bá de'it ne'e, entaun la preenxe kritériu atu hetan karteira. Ha'u ne'e, ha'u iha atu ko'alia kona-ba dadus. Portantu, ida tama ba eventu Amu Papa ne'e, besik 70. I depois, ne'ebé ita atribui desde 2017 mai to'o agora, oras ne'e ita iha 416. Sira ne'ebé sertifikadu hanesan jornalista profisionál. Husi ne'e 87 hanesan ne'e, se ha'u la sala, suspendidu, tanba sira bá hala'o servisu iha hanesan media officer, hanesan asesór ba média, ne'ebé iha fatin-fatin, entaun suspendidu. Entaun sira hala'o servisu ne'ebá, sira inkompativel atu ezerse nafatin funsaun hanesan jornalista. Entaun ida-ne'e mak dadus ne'ebé iha, kona-ba karteira profisionál ne'e, i tuir dadus ne'ebé Konsellu Imprensa iha, tinan 2024 ne'e, sira iha prosesu ne'e, iha fulan hira oin mai ne'e, sei atribui tan ba sira hamutuk na'in 12, i duni iha 2024 ne'e, hamutuk na'in 20, hetan karteira profisionál. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.